Үтүө күнүнэн! Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Бэргэн снайпер Степан Гурьевич Ковров аатын Бэрдьиэстээх сэлиэнньэтин кэлиилээх-барыылаах сүрүн уулуссатыгар иҥэрбиттэрэ. Бүгүн мин кини туһунан сырдатыам. Степан Гурьевич Ковров Горнай оройуонун Октябрьскай нэһилиэгэр Молотов аатынан холкуоска 1909 сыллаахха төрөөбүтэ. Дьоно дьадаҥытык олорбуттара, онон кыайан үөрэммэтэҕэ. Кыра эрдэҕиттэн араас үлэҕэ эриллэн улааппыта, улахан дьону кытта тэҥҥэ сылдьыһара. 1937 сылтан холкуос биригэдьииринэн үлэлээбитэ. Үчүгэй үлэтин иһин үлэ ударнига бэлиэнэн наҕараадаламмыта. Улуус кырдьаҕас олохтооҕо, тыыл үлэ ветерана, 93 саастаах Елена Григорьевна Аленова Степан Ковров туһунан маннык ахтар. Степан Гуреевич Хомуруоп хаамай аччыгый уолуй суолтан аччыгыйдара ол оттуу ыһырыттахтарына бэбиэскэ кэлбитин атырдьахтарын кыраабылларын кэннилэринэн быраҕан баран сэриигэ барбыттар. Ол айыыта айыытынан Ыстапаан ону төннүбэтэх. Кини сэриигэ барыан иннинэ сытыы-хотуу эдэр уол муччу да эбитэ үһү, сыпсырга сырыылаах, сыыдам сырыылаах, кытыгырас чэгиэн уол ат бөҕө кус быһый киһи эбитэ үһү. Ол ыал буолан Балбаара диэн кэргэннээҕэ, үс оҕону оҕоломмуттара турбатахтар, улааппатахтар, туйах хаалбатах. 1901 сыллаахха Арҕааҥҥы фроҥҥа сэриигэ ыҥырыллыбыта. Бэргэн ытааччы, куттанары билбэт разведчик быһыытынан сахалартан биир бастакыннык киэҥник биллибитэ. 1942 сыллаахха кулун тутар 33 күнүгэр «Красноармейская правда» диэн Арҕааҥҥы фронт хаһыатыгар Степан Ковров соҕотоҕун нуучча винтовкатынан 30 немецкэй автоматчиктары кытта хапсыһыыга кыайыылаах тахсыбытын туһунан суруйбуттара. Ити түбэлтэ кэнниттэн Смоленскай уобалас хас да дэриэбинэлэрин босхолуур иһин сэриилэргэ өстөөх тылыгар саһан киирэн, наадалаах сибидиэнньэлэри хомуйууга Бэлиэнньэйдэри тутан аҕалыыга командование суруктарын эҥкилэ суох толорбута. Буойун Степан Говоров бэргэн снайперын таһынан сатабыллаах сырыылаах разведчигын көрдөрбүтэ, элбэх киһилээх фашист бөлөҕүттэн уолайбатын, чаҕыйбатын, хорсун быһыытын көрдөрөн саха саллаатын үрдүк аатын өрөгөйдөппүт буойун быһыытынан киэҥник аатырбыта. Кини хорсун сырыыларын үрдүктүк сыаналаан Кыһыл Сулус уордьаҥҥа түһэрбиттэрэ. Степан Гурьевич чугас аймаҕа Сидор Сидорович Ковров убайын туһунан киэҥ тутта кэпсиир. Степан Гурьевич Ковров уонна биһиги аҕабыт Сидор Потапович аҕалара бииргэ төрөөбүттэр. Степан Гурьевич бииргэ төрөөбүттэр үһүөлэр: Степан, Николай уонна Кириллэ диэн. Кириллэ уонна Степан иккиэн сэриигэ сылдьыбыттара. Биһи аҕабыт убайа Николай диэн, кинилэр эмиэ иккиэн сэриигэ сылдьыбыттара. Биһи аҕабыт кэпсииринэн Ыстапаан ытыы-хотуу, баартаах булчут, үлэһит уонна бэйэтин кыанар киһи этэ диэн кэпсиирэ. Ыһыахтарга киирэн улууска миэстэлэһэр этэ диирэ. Степан сэриигэ баран оҥорбут хорсун быһыыта сахалартан бастакы снайпер быһыытынан кини биллибитэ. Бу снайперскай хамсааһыҥҥа кини улахан оруоллаах. Биһиги кыра эрдэхпитинэ начальнай кылааска кини туһунан хорсун быһыытын туһунан кинигэҕэ суруллан учебникка биһигини үөрэтэллэр этэ. Кини аатынан билигин Октябрьскай уон кылаастаах оскуолата Степан Гурьевич Ковров аатын сүгэр. Уруйан киинигэр кини аатынан уулусса баар. Бу кини аатын биһиги үйэлэргэ ахта саныы сылдьыахпыт. Кини аата хаһан даҕаны умнуллуо суоҕа. Степан Гурьевич Ковров аатынан уулуссанан улахан федеральнай суол ааһар. Күн аайы түүннэри-күннэри сырыы тохтоло суох сабыллар. Манна Афанасий Николаевич Осипов аатынан Бэрдьигэстээх орто оскуолата, Александр Александрович Агеев аатынан спортивнай оскуола, Бэрдьигэстээх улуустааҕы гимназията, полиция дьиэтэ, Улуу Кыайыыга анаммыт болуоссат, Ильмень күөл кыргыһыытыгар охтубут хорсун байыастарга аналлаах памятник, Бэрдьигэстээх салалтатын атыы-эргиэн дьиэлэрэ бааллар. Уулусса уопсай уһуна 1700 метр, биэс чааһынай дьиэ, 205 тахса киһи олорор. Мин Степан Грушков аатынан уулуссаҕа олорбунан киэн туттабын. Бэргэн снайпер, хорсун разведчик албан аатын биһи оҕолор билиэхтээхпит, холобур оҥостуохтаахпыт.